Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangipparput. Aappaluttuinnaq kiatillit Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq mumereernermi siulliullutik arsamik aallartitsipput. Minutsit 20 siulliit ingerlareernerani Kaassassuk marloraarpoq. Markus Maratsip Gert Skiftellu isertitaat. Nagdlunguaq ataaseraarpoq Markus Jensenip isertitaanik. Frisparkimik una naleqartinneqarpoq. Taanna Kaassassummiut isumaqatigerpasinngikkaluarpaat. Suu. Tassa imaakkaluarami akeqqaninngaanniit, qanormaa. Illuatungaa arsaq paarisimagaangat, Kaassassukkat arsaq paarisimagaat Nagdlunguup tigoqqikkaluarlugu, Kaassassuk tigoqqikkuniuk taava målmandimoorsinnaanngortarami. Markus Jensen isertitseraluarpoq. Kaassassuk periarfissarsiortoq Kaali Lund Mathiaseniminngaanniit asserneqartut. Kaassassuk. Mathiussen. Mathiussen. Aap. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Peter Leibartip arsaq eqqormagu una frisparkimik kinguneqartinneqanngilaq. Sinaatungaani illu Kaassassuk arsamik aallartitsissaaq, ilungersornikooqigami orlusoqarneri tamangajaasa nateq aallarterneqaqattaalerpoq. Suu. Aamma Inussivik kiakkami. Assut. Sinaatungaaninngaanniit. Peter Leibach, Marco. Markus Jensenimut. Sukkasuumik saassusseriarnissamut aamma Kaassassuk periarfissarsingajalluinnarpoq. Muminnissaq sioqqullunga arsaannik kingumut qivialaassagutsigu unamminerup aallartisimalernerani Kaassassuk immaqa pissangasutut pissuseqalaarsinnarluni taamaattoq sassaqattaangaatsiartorujussuullutik, ilaatigut qeqqa siumut qaangeqattaarlugu Nagdlunguamut akornusersuiniarnertik minutserparujussuit iluatsisimaarnikuugaat. Suu. Takussavarput maanna mumereernermi qanoq arsariaaseqarniarnersut, tassami muminnermi iluatsittut aamma eqqartorneqartarmata iluatsittut utoqqinneqarsinnaasarlutik imaluunniit misileqartinneqarsinnaasarlutik. Philip Holmene naallerneqarpoq, arriillisinnerani takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq aajuna. Tunuaninngaanniit apunnguatsiaramiuk Kaali Lund Mathiassenip. Aap. Takanna Philip Holmene suli nalatsiarallarpoq, kisianni soorluuna taarsertinnialersaanngitsoq. Suu. Taamaattumik annernera annertusimagunanngilaq. Aamma nukkilisimassaaq. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaat. Peter Hausbach. Periarfissangaatsiarsuarmik tunineqaraluarpoq Peter Rosbach målillu uniorluni. Tassa Nagdlunguakkut sassasangaatsiartorsuullutik aallartipput. Carl Louis Sandgren, Kaali Lund Mathiussen. Sinatungaanut tanisinneqarmat Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Minutsit marluk siulliit ingerlareekatapput. Carl Louis Sandgren. Peter Rosbach. Arsaq nassassanerpaa. Kalle Lund Mathiussen. Peter Rosbachimut. Tunniuteriakkani iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Suu. Frisparkertitsisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Tassalu minutsit marluk sekundillu 22. 32 ingerlareersut. Nagdlunguaq aappassaa frisparkertitsivoq Kalle Lund Mathiussenilu mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Målini kingassua taasiinnaagami uani Kaassassuu eqqaamalaartariaqassuaa ajugaareersimasutut inisseqqinnginnissani. Tassa. Taama eqqaasitsissutigilaarsinnaavarput mianersoqqussutit nittaaviginnissutigineqartut. Aqagu ujuminnanniunnissaat nassatarineqartussaassammata. Suu. Taamaattumik taakkunani unamminerni ullumikkut mianersoqqussummik nittaavigineqareerlutik aqagu mianersoqqussummik nittaavigineqassagunik taanna allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnermik ingerlaannaq kinguneqartussaassaaq. Sinaatungaaniit, teqeqquaniit, Kaassassuk arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Målkast, Gabriel Petersen siumut. Minik Svendsen. Minik Svendsen tunuaninngaanniit sakattarneqarsimammat frispark. Sakassineq sakkortorujussuanngikkaluarpoq. Suu. Aajuna aamma miniup immaqa annerusuimmi maluginngilaa. Suu. Taanna mianersoqqussuk sakkortulaarpoq. Peter Leibhardt. Aamma isertittuulumi. Tassa kusanartumik isertippaa. Taamaakkami. Unammineq tamanut ammagami. Aamma assiisut ikikkami. Suu. Kuani. Sakkortungaatsiartorsuarmillu kusanartumik inissillugu Peter Leibhardt. Tassalu tamarmik marloraarput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut minutsit 16-it sekundillu 50-it amigaataasut. Carl Peter Stritch eqqorsinnarlugu arsaq animmat teqeqquaninngaanniit. Takanna aamma assimi ersilaarpoq, Nagdlunguup sungiusaasua Niels Thomsen assorsuaq ilungersoqataavoq. Suu. Aamma taamaattutoqaagami. Suu. Aamma ilisarnaatigivaa imminut taavalu aamma arsaqatiminut annertuumik piumasaqartarneq. Suu. Tassa taamaappoq. Sinaatungaaniit Kaassassuk arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Nagdlunguup målinut qaninngorniartorujussuanngorput. Unali tunniutereerneqartoq iluatsinnagu. Tassa eqqaamalaartussaassuaq ukua unammisut tamarmik tuaviorpallaalissanngimmat, taava tuaviorpallaalerlutik siuaassiniarsarisaqattaalerunik aamma illuatungaanut kontraffigitsinnissaq eqqaamanialaartussaassuaq. Aamma minutsit suli 16-erujussuit ingerlanneqartussaapput. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorluaraluarpaa apuutinngilaannginnarluni iliinut. Uku semifinalertut aliikkusersuilluavissorput. Suu. Taamaappoq. Minik Svendsen. Søren Kreutzmann. Saanus Sivinipi. Illersuit. Ajunngivissumik qeqqanooraluarpaa. Suu. Kisianni piareersimaffigineqarami. Philip Holmenip anginerunini uani atorluarpaa. Iliminnut pingaaruteqartuinnaallutik Philip Holmenip Markus Jensenilu imminnut unammersuarput aamma. Tunniuteriarneqartoq una toqarsivallaannginnami. Suu. Naassassuk maannakkut periarfissarsiorpoq. Nagdlunguaq aappassaa isertitsinermi kingorna arsarfimmini illersuinerumaartutut inissisimagallarpoq. Philip Holmenip qeqqanoorluarpaa. Søren Kreutzmann. Philip Holmenip. Søren Kreutzmann iserteriarsinnaavaa. Tassa naqqatigut. Inuttaa aamma ugguarluni arsaq natermut tutsipiloorpaa aajuna arriillisinnerani taakani unaana frisparkertitsineq takugipput. Tassa eqqaareerparput unamminerup aallartinnerani Søren Kreutzmann isuaniingaatsiaraluartumilluunniit ulorianartumik isertitseriarsinnaasara Claus Jeremiassen. Aammalumi tassa Claus Jeremiassen. Inuusuttunnguaq Nagdlunguaminngaanneersoq isertitsisoralugu. Nagdlunguaq siuarpoq pingasoraarluni. Tassa taamaakkami. Kisianni suli Kaassassuk angummateqqikutsoorsinnaavoq. Suu, ilaana. Qasujaattorujussuupput. Suu. Målinik ingassutaasoq ataasiinnaagami, ataasiinnanngorami. Sekundit qassit isersimagami. Suu. Aajuna peqataartippoq. Aamma inuttaanut pikkunaarunaqaaq. Suu. Immaqa semifinaleqataaneq siulleq futsalimi. Taamaappoq. Isertitsillunilu. Tassa siunissami inersimasunngornissaminut. Markus Jensen, Gert Skiftemit siulliuffigineqarluni. Tunniuteriarneqartorli iluatsinngilaq. Immaqa Kaassassuk team timeoutilaariarluni imminut sukasaqatigiinneq isumaqatigiissutaareersunik eqqaasitseqatigiinneq eqqartorsinnaavaat uani taamatut isertitserniarsariffigineqarnertik ingerniassagunikku. Peter Leibhardt. Carl Louis Sandgren. Søren Kreutzmann. Markus Maratse. Tassa. Soorlu unamminerup aallartinnerani eqqaanikuugiga, Kaassassukkut imatut misilittagalimmik ilaqinnginnami. Massakkut inuusuttuinnapajaajugami. Tassa aamma taanna apeqqutaalerujussuarsinnaasoq eqqaanikuuara soorlu una aamma massakkut malugilaaleraat. Nagdlunguakkut illuanni misilittagartuuni arsaattoqarput. Aamma taanna massakkut atuuppoq. Henning Bayeri periarfissarsiorpoq arsaq annaassagunikku isertitseriarfigineqarnissamut periarfissarsisoqarsinnaavoq. Aamma arsartut pissangassappata tupinnanngilluinnarpoq. Suu, tassa taamaappoq. Naligiiffioqaaq. Minutsit 13-it amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Carl Peter Street. Isertitseriarpoq. Henning Bayer periataapallakkallartillugu arsaq isinngilaq. Philip Holmene ikiorneqassanerpoq iliminit. Philip. Nammineq ikuuteriaraluarpaa. Teqeqquaniit Kaassassuk arsamik aallartitsissaaq. Arsaattarpaalussuutit taarserpaat. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq uumaassi pisigisatta ungataata natermik allarterisoqarpoq. Tamanna naammassimmat unammineq ingerlaqqippoq. Aammalu Gabriel Petersen eqquinnarlugu målip saannguaniit sakkortuumik Kaassassuk isertitseriaraluarpoq. Timaatigut eqquinnarlugu. Qanorpiaq pisoqarnerpoq Kaassassummiut Kaaleeraq Pavia løbertertaat. Peter Leibhardt. Assaasukka. Assut nummer 3-mi kiatilik Peter Leibhardt arriilisitsinerup nalaani isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq aamma periarfissaq. Tamatumuuna uniorlugu. Assuuna. Silami arsaannermi aamma Peter Leibhardt iliminut pingaaruteqartutut inissisimasarpoq. Arpaffik annertungaatsiartorsuaq silami arsaateqataanermini naammassisarpaa. Philip Holmene. Markusi. Ataguli Markusi. Claus Jeremiassen. Aamma. Takanna Peter Leibhardt ugguartupilorujussuuvoq. Tassa unammineq una. Kaassassuk mianersornartumik inissisimavoq maannakkut Nagdlunguarmiut Kaassassuup måliinut qaninnguaqattaalermata assersuinerup tungaatigut arsaarsiniarnerulluunniit tungaatigut iluarsiniagassaqalerput. Tassa periarfissarsiornerminni Kaassassuk ajornartorsiuteqarpoq Nagdlunguakkut qiimmannermi kingorna assut sukataallaqqinnertigaasiit. Carl Louis atuleramikku. Sandgren isertitseriaraluarpoq. Unamminermut siullermut ukua naapinnermi eqqartussagutsigu, assut assinguvoq uunga unamminermut. Kaassassukut siuarsimariarlutik Nagdlunguakkut qiimmakkami naggataani ajugaallutik. Kisianni una unammineq allaagami atagu takujumaarparput qanoq naammassiumaarnersoq. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmann ukioqqortorujussuanngimmat. Aamma ukiut marlussuilluunniit qaangiuppata killiffia sumiikkumaarnersoq assut. Suu. Tamatuma takunissaa assut qilanaarnarpoq. Tassa assut. Arsaalersaqqittoq nunanut allanut unammisartoqarnermi pingaarutillit ilaattut inissisimaleriaannaq. Taamaaloorsimanngikkuni. Minutsit 10 sekundillu 22 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Naligiinnartoqassagaluarpat minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Minik Svendsen periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Mathiussen. Aat, Carlos. Carlos Sandgren. Uu, Kaali. Periarfissarujussuaq. Uteriiserneq imminut akiligaassuinnaqqissaaq. Suu. Saasukataallartut Kaali. Nagdlunguaminngaanneersoq Nukannguaq Petersen nummer 7 kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Minutsit qulingiluat sekundillu 45 minulaarlugit amigaataapput. Peter Leibhardt. Aamma uani unamminermi assut arsarluarpoq Peter Leibhardt. Suu. Kaassassummi Philip Holmene Søren Kreutzmannilu taakku akisussaaffeerujussuarmik tigusipput. Oo. Tassa Kaassassukku. Nukannguaq Sandgrenimut tunniuteriarneqarpoq iluatsinneqanngilaq. Ajornartorsiulaaleqqapput. Nagdlunguakkut sakkortuumik timitit atorlugit aporsisaartaraluarami massakkut. Team timeouternissaq soorluuna Kaassassummi piffissannguleraluartoq. Suu. Markus Jensen. Ajunngivissumik ungasianiit isertitseriaraluarpoq. Immaqa eqqaasinnaavarput uani unamminermi Kaassassuup ukua arsartuisa inuusuttuaqqaniit inersimasunut ikaarsaarlutik unammersuarnerni futsalimi peqataasaqataalerneranni aqutsisuulluarnikuusoq Ole Martinsen. Suu. Avataaniit aqutsisutut, avataaniit aqutsisoqarneq aamma apeqqutaangaatsiartarami. Taanna ullumikkut immaqa Kaassassuup pisariaqartitaasa ilagigaluarpaat. Suu, tassami eqqaalaarsinnaavara Ole Martinseniunngikkuni amigaatigisaat aamma imaassinnaavoq Nathan Møller. Aap. Akisussaaffeerujussuarmik tigusilluni. Arsaqataasaraluarami massakkut peqataanngitsoq. Taanna aamma apeqqutaaratarsinnaavoq. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Suu, Nathan Møller isimmitsillaqqillunilu arsamik assersuinermi saassussinermi tassami assigiinngitsunik atuuffimmini naammassinnilluartarami. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Philip Holmene. Arsaq ulorianartuminngaanniit immaqa piipallanniaannarlugu. Suu. Kaassassumiut. Taamatut isikkoqarpoq. Claus Jeremiassen. Uu, aamma. Teqeqquaniit aallartitsissapput. Aamma Nagdlunguaq sinaatungaaniit aallartitseqqissaaq, taanna Kaassassuup isumaqatigivissorpasinngikkaluarpaa. Suu. Angummateqqissinnaanerup upperinissaa Kaassassuup maannakkut pisariaqartippaa, minutsit arfineq-marluk sekundillu 54 amigaataapput, suli piffissaq sivisuvoq futsal eqqarsaatigalugu. Suu. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq suli. Taamaallaat Kaassassuup amigaatigilaaginnarpaa imminnut oqaloqatigilaarnissartik immaqaluunniit arlaannik oqarfigineqalaarnissaa, soorlu. Uu. Nagdlunguakkut aallartinnaajuleraluarmata Niels Thomsenip oqarfiginikuuai. Taamaattumik amigaateqalaarunarami. Kaassassuk sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Filippi. Philip Holmene. Tassa. Nagdlunguakkut timertik atorluarlugu ajugaasaqattaaramik ingerlalluarpoq taamatut. Una Søren Kreutzmann ajunngiussumik Philip Holmini isertinnateqallartinneqaqqaartussaassaaq, erluffiata nalaa masakkamik aajuna assimeersippoq. Peter Rosbach periarfissarsiorpoq. Sinaatungaaniilli Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsisussaassapput. Tassa Nagdlunguakkut tre pingasoraarlutik isertitsereernermi kingorna imminnut upperinerunerat assut qaffakkami taanna assut iluaqutigalugu massakkut ingerlapput. Frisparkertitsisoqarsimasoq. Kassassukia kingulliulluni aatsaaginnaq attornerpaa uaniuna. Taamaattoq indsparkiutippaat sinaatungaaninngaanniit. Soo. Kaassassuk arsamik aallartiussanngortinneqarsimassappoq. Frisparkiusussaarpasikkaluarami. Minutsit arfineq-marluk, sekundillu 13-it. Suli qulakkeerneqaqqajanngilaq kikkut ukunani unammisuni marluusuni aqagu finalimut anngukkumaarnersut. Tassa kisianni malunnarpoq minutserpassuanngorpaat Nagdlunguarmiut arsartui misilittagaqarnerusut maannakkut isersimatinniarneqarnerusutut ipput. Taavalu aamma minutserparujussuit Søren Kreutzmann aamma Philip Holmene isersimapput. Uu. Aamma uuma unammersuarnerup ingerlanneqarnerani Filippikkut Søren Kreutzmannilu utertinnerani aamma takulaassarput. Arsaq aninnguatsiarunaraluarami. Suu. Søren Kreutzmann isertitseriarpoq målilli uniulaarlugit. Imaattoruna unammersuarnerup uani ingerlanneqarnerani Filippikkut Suulullu isersimasaqattaangaatsiartarnikuugamik aamma qasunarnissaa taanna ilimanarami. Maannakkut tamarmik ataatsikkut qasuersaartinneqalaarallarput. Markus Maratse misilittagartoortaat maannakkut isersimatinneqarpoq. Oo, ajunngivissumik tassa tunniuteriaraluarpaa sakkortunaarlugulu. Aamma uani unamminermi minutserpassuit Peter Leibhardt arsarpoq. Maani sivikitsuinnarmik anersaartortinneqareerluni maannakkut iseqqippoq. Suu. Aamma ajunngivissumik Nagdlunguup inui iluatsittut atorlugit arsartittaqattaaramikkit. Oo, arsaq isigalluinnaqqissaarpoq Markus Jensenip tunniusserialernerani asserneqarluni utersaartoq aajuna arpalisinnerani angumerisinnaagunarparput Markus Jensenip siumooriagaa Kaaleeraq Pavia Lyberthip akimmissikkamiuk Peter Leibhardt, Markus Jensen. Uu. Minutsit arfinillit sekundillu qulingiluat amigaataapput uuma semifinalip naammassinissaanut alingiittoqassappalli taakku minutsit ingerlareerneranni minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqartussaavoq. Markus Maratse. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa, aamma isimmitsillaqqeqigami Markus Maratse. Tassa taamaappoq. Minutsit tallimat sekundillu 41 amigaataapput. Kaassassuk illersuisui aamma ilungersoqataannguatsiaqaat. Carl Louis Sandgrenip tunniunniasaarpallaarnagu Kaassassuk arsaaraluarpai, sinaatungaaniillumi aamma Kaassassuk arsamik aallartitsissalluni. Assut nangaassuugallannaveersaarnissaq minutsit tallimat kingulliit pingaaruteqartorujussuanngorpoq. Kaassassuk suli sukataartorujussuuvoq. Teqeqquaniillu maannakkut arsamik aallartitsisussanngorlutik. Arsap ataatsikkut eqqornerani unammisanilu Nikke Rosingip aajuna arriillisinnera takussavarput. Issumigut annernerani taanna kinguneqannguatsiarpoq, naluara ilusoornersoq imaluunniit takanna taarserneqartariaqarpoq ajoraluartumik. Suu. Måleriarnermini Nagdlunguup arsaattuisa arlaat aqqusaatallakkunaramiuk niuminik. Aap. Kisianni Kaassassuk inuusuttunik suli arlalinnik isumalluutissaqarpoq, suli taarseraalluarsinnaapput. Minutsit tallimat sekuntillu 16-it amigaataasut sinaatungaaninngaanniit Kaassassuk arsamik aallartitsisussanngorpoq. Team timeouternissaat Kaassassummiut nukinginnarsileqqagaluarpoq. Suu. Kisianni maannakkununa immaqa målinut qaningooqattaarnertik iluatigalugu aammami aana periarfissarujussuaq. Målinut qaninngooqattaarnertik iluatigalugu team timeouternaveersaarallarput immaqa. Tassa malunnarpoq una Kaali Lund Mathiussen assut Nagdlunguup tunuatungaani assersuiniarnermi. Philip Holmene, Søren Kreutzmann. Gabriel Petersenip asseqqarluinnarpaa. Kaali Lund Mathiassen Nagdlunguup måliminnut assersuineranni assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Utertinnerani takulaassarput. Uani tunniullualaavikkamiuk Gabriel Petersenilli asseqqarluinnarlugu. Arsarneq ingerlaqqereersoq sinaatungaanut. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq, immaqa taanna aamma Kaassassummi qujanaannarpoq. Suu, tassa taamaappoq. Atu Nagdlunguarmiut oqaloqatigiinnerat tusaalaartigu. Tamakku tusaalaaritsi. Aatsaannguaq eqqissilerugatta saassutarivaa-tigut tigoqqipparput. Qasukkartoqaqqissanngivissorpoq. Unammineq naallugu ilaa. Tamaavik naassuarput. Ilaa. Nangiarinagu, angutigu ilaa, naammassitsigu. Måleriarpata tigussiuk, ingerlaaginnassuusi, malinneq ajorpaasi. Qassikusanaaqqeqqartajarpugut. Tassa qulakkiivissutut misigisimanngivirpoq Niels Thomsen. Suu. Målimik ataatsimik siuaqqapput. Minutsit sisamat sekundillu 43 amigaataasut uunga semifinalimut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taanna Kaassassuup målinut qaninngooqattaaleraluarnera allanngortittariaqartoq eqqartorpaat. Arsamik ingerlassiniarnerani taanna aamma akornusersuinerunissaq eqqartoramikku. Sekundit sisamat angullugit arsaq aallartinniasaarsimammat, aallartinniasaarneqarsimammat, sinaatungaaniit Kaassassuk arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Minutsit sisamat sekundillu 24, 27. Gabriel Petersen asseeqqippoq, ajunngivissumik Philip Holmen isertitseriaraluarpoq. Tassa Gabriel Petersen immikkoortumi siullermi timeouternerminni Niels Thomseniminngaanniit oqarfigineqarnermi kingorna annaassisaqattaaginnavippoq sulilu målerfigineqaqqigani. Philip Holmene. Målmandi sassasingaatsiarmat Peter Rosbachip misilinnguatsiaraluarpaa. Suu. Søren Kreutzmann. Minutsit sisamat taamaallaat amigaataapput. Tassalu Peter Leibhardt isertitsivoq. Nagdlunguaq sisamaraartillugu. Aamma Peter Rosbachip ajunngivissumik ingerlatiinnarlugu tunniukkamiuk utertinnerani takulaassavarput. Aajuna isertitsereersoq. Aajuna. Peter Rosbachip. Tunilluaramiuk. Minutsit sisamat sekundillu 45, minutsit pingasut sekundillu 45 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Team timeoutimut allagartaq Kaassassummiut dommerit nerriviannut tunniuppaat arsaq tigoqqikkunikku team timeoutertinneqartussaassallutik. Tassa ilimagivara ima amerlanerullutik arsalissasut. Aamma taamatut isikkoqarpoq Filippi Westimi atisisimasoq takuara. Takusinnaavara tamaanngaanniit. Tassa siggartoqartussaassaaq. Ungainnaat. Markus Jensen, Carl Peter Street, Minik Svendsen. Team timeout, taamaalilluni pisussanngorpoq. Kaassassummiut qanormita oqaloqatigiissappat. Hej. Henning aningaasartassaaq, Philip puisassaaq. Tallimanngorpugut. Qaa, uppaasaarparput suli, pisariqqavagut, nakkaannassanngilagut. Apuutiinnassaaq, siaarsaarussuaqattaarpugut. Qaa. Kukkuniminngaanniit una. Suli asuunngilagut, nakkaannassanngilagut. Nakkiserniaannariartigu ilaa. Qaninngortorujussuugaluarpoq, nakkiserluarniaannariartigu. Måliminngaanniit kinguaqqavugut, allatut ajornaqaaq. Sinnera tallimaassaagut. Hej. Angoriarniarpugut. Måli amma gaangatta ingerlaannaq. Siuaniittullu. Aperiarpassak. Hej, hej. Tassalu målmandertik Henning Bayer anisikkallarlugu Kaassassummiut unamminerup maanna naammassiartornerani målinik marlunnik kinguaqqagamik marloraaqqallutik Nagdlunguarmiut sisamaraartut. Maannakkut taamaalillutik arsartumik avalassimasumik ataatsimik amerlanerussuteqarneq misilippaat. Iluatsissinnaavoq aammalu illuatungaani taakkununnga akeqarsinnaalluni. Suu. Qanormita akulloqquteriarsinnaassavaat, Kaassassuk tuniorarpoq, Søren Kreutzmann isertitseriarpoq. Qujanarsuit. Iserteriarneqarpoq. Aammalumi isertillugu. Isertillugu. Minik Svendsen. Minik Svendsen. Soorluuna finale qanillerujussuaraat. Suu, tassa taamaappoq. Iseqqaavarput iluatsissinnaavoq. Aamma illuatungaani akeqarsinnaavoq. Suu. Akia takuarput. Aamma una amerlaninngorluni taamatut arsartariaaseq iluamik sungiusarsimanngikkaanni arpaffissaq paatsiveeruttaarlugit, iluamik sungiusarsimanngikkaanni ajulaartarami. Minutsit marluk sekundillu 16-it amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taava eqqaasinnaavarput unammisaqattaarnerit aqagu ingerlaqqittussaapput. Normu 5-inngorniunneq Kussak aamma N-85 unammisoralugit nalunaaqutaq pingasunut aallartissaaq. Bronzennanniunneq arfineq-qeqqa aallartissaaq. Taavalu finale nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissalluni. Qeqqanoorneqartoq. Kia siulliuffigissanerpaa Markus Jensen. Arsaq kaavinnermini sangullisanerluni naamik. Minutsi ataaseq, sekundillu 44 amigaataapput. Teqeqquaniit Nagdlunguarmiut arsamik aallartitsissaapput. Dommerip kisitsinera aallartereerpoq. Markus Jensen. Søren Kreutzmann. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Aap. Makkorsip Peter Leibartimut tunniuteriaraluaraa suli pagganneqarpoq. Frisparkertitsisoqarmat Kaassassuk pingajussaa frisparkertitsivoq. Aajuna taama pisoqarnera Carl Peter Street naallerneqarmat. Tassa minutsi ataaseq sekundillu 11 amigaataapput. Tassa Peter Leibart sakkortungaatsiartorsuarmi isertitsereernikuuvoq, soorluuna aamma tassunga piukkunnartoq. Kisianni arsaq sekundit ingerlarujoornissaat Nagdlunguup maannakkut soqutiginerunnguatsiarpaa. Suu. Minutsi ataasiujunnaarpoq unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Tassalu Kaassassuk aamma Sinerik Futsal aqagu bronzennanniuttussaassapput. Arlaannik tupinnartumik sekundit 40 iluanni pisoqariasaanngippat taavalu finalemi Nagdlunguaq B-67-ilu unammissallutik. Nagdlunguaq B-67-ilu naligeeqalutik unamminikuupput B-67 4-3-mik ajugaalluni. Taavalu aamma Kaassassuk Sinerik Futsalimut unammereernikuulluni. Sekundit 15-iinnanngorneranni Kaassassuup illersuisui qiimmassaajuarsinnarput. Inuusoqaat suli misilittaartusarnerup nalaaniipput uku Kaassassuup arsartui. Tassa taamaappoq. Aappaagu futsalimi Final Six-imi Kaassassuk anguteqqissaguni ukioq manna unammersuarnermi peqataanermini misilittakkatik taakkuullutik iligeeqqissinnaagunik suli unamminernik pissanganartorsuarnik takutitseqqikkumaarput. Tassalu sekundit tallimaannanngorput unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Tassalu dommeri sikkarpoq. Nagdlunguaq finalimut annguppoq. Tallimaraarluni Kaassassuk. Marloraartoq Kaassassuk 2-0-imut siuaraluarpoq. Suu. Tassa taanna misilittagartuumik amigaateqarneq. Inuusuppallaalaarlutik taanna sanngiiffigisoraartarpasikkamikku, qasserneqalernermi kingorna. Illuatungaani Nagdlunguakkut qiimmakkaluttuinnaq aajukua utertinnerani. Peter Leibart. Taavalu sekundimininnguit isersimatinneqareerluni Claus Jeremiassenip immaqa puigunaatsorsiaa. Suu, tassa taamaassaaq. Taavalu Peter Leibartip isertitaasa aappaat. Ajugaanerallu naqissuserlugu Minik Svendsenip målmandi anisikkallarlugu Kaassassuup arsarnerani Nagdlunguup arsaq tigummagu. Nagdlunguup 5-2-mik ajugaanera naqissuserlugu isertitsivoq. Taamaalilluta ullumikkut Inussivimminngaanniit malinnaanerput naammassivarput aqagu. Inissinniunnerit aallartilaarpat Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangeqqissaarput ullumikkut qujanaq. Qujanaq. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.